Señoras y señores, vamos a presentar enseguida a un joven artista argentino que hace algunos años está triunfando en la televisión de su país, trabajando mucho con la imaginación. Porque en su rutina él pone el 50% y ustedes aquí y ustedes en sus casas el otro 50%, vale decir, con su imaginación. Señoras y señores, con ustedes, McPhantom. Gracias. Gracias. Buenas noches. Mi nombre es McPhantom. Y a continuación voy a relatarles una breve historia. La idea es que ustedes se hagan la película. Rambo, tercera parte. Esta historia transcurre en algún lugar de Vietnam, 1975. Base norteamericana de Nha Trang. Estamos llegando, Roscoe Grove. Entendido. ¡Gracias! Capital Willard, señor. Oh, disculpe, señora. Bien, capitán, trae el informe. Sí, señor. Lo que me temía. Tendremos que hacer la misión Argent Fury. Sí, comuníqueme con el coronel. ¿Coronel? Bien. Tendremos que enviar a John Rainbow. Sí, sé que lo odia, pero es el único que puede realizar esta misión. Está bien, cuanto antes. Whisky Kilo 273, adelante. No mientes. Oh, disculpa. Estás en posición rojo 1230. Debes dejar a Ringo. Bien, lo dejaré en el objetivo y regresaré a casa inmediatamente. Preparen hamburguesas. John Rainbow te habla el comandante de la nave. Tendrás que tirarte en 2 minutos, ¿entendido? Detrás de la nave. John Rainbow, estamos sobre el objetivo, alístate. Sylvester Stallone is Rainbow. Buena suerte, muchacho. Mientras tanto, en la jungla. Mientras tanto, cerca de allí, campamento Jianseng, Vietcong. El prisionero norteamericano está listo. Tráigalo aquí.
Coronel Kilgore, de la Fuerza Aérea. ¿Dónde están mis hombres? Exijo un abogado. Olvídelo. Americano estúpido. Durante horas hemos tratado de hablar con ustedes y sus hombres. Y lo único que hemos logrado es que estén todo el tiempo gritando ¡ah! No han colaborado. Verá, aquí en Vietnam nosotros tenemos muchos métodos para hacer hablar a un hombre. Uno de ellos es el culicó. Verá, el culicó es un animal muy pequeño, pero muy voraz. Puede devorar a un hombre con un equipo completo en 3 segundos. Hace 3 segundos. Lamentaría mucho tener que usarlo con usted, coronel Kilgore. Odio la violencia. Y bien, ¿qué tiene que decir, coronel? Por mí, ¿puede morir ese asqueroso mico? Gracias por lo asqueroso. Para eso, para que me diga bien. Busca a mí con el diccionario. Bronco 1, no registro actividad enemiga. Está bien, son 2 horas más y regrese inmediatamente. Entendido. Mientras tanto, John Rambo. Ở đây có đồ sao của mày cái gì vậy? Hai, ở cái này tay còn mấy vậy? Thôi, hồi nói. Ở đây còn mấy cái. Cái gì vậy đây? Poco después. Coronel Kilgore, ¿quién está allí? John Rambo, coronel. Vengo a sacarlo de aquí. Apártese. Coronel Kilgore. No se pierda la apasionante continuación de su historia en el próximo programa. Gracias. Esta ha sido la actuación de Mark Phantom en nuestro programa.